Bisi kwtal kiphil phaikha tini ni salo, mare kiching tongthok lainai tini ni salo. Bisi kwtal kiphil phaikha tini ni salo, mare kiching tongthok lainai tini ni salo. Jotono no advance Happy New Year. Ang norokni logi tongo norokni takhuk Swrangchati ni news anchor Animesh Debbarma. Tei tini ni khwna kheno chini bisi kwtal Happy New Year 2022 wngna thangwi tongo. O bisi kwtalni yapri semao ang kaisa kainwi kok kwchangno muchungo, omono chwng koktwma thumnano salbrumno chini hasteni sikla siklirok phekjaknai manwi bai kubuljak, hai khe ba umor sokse swkang kaijak laimani, kha laimani, kaijak bwrwirok kaijakmani ulo bwsai bwsano yakarwi kha laimani, omo hai koktwma mang chwng hamya society o chwng bobo hai khe kasunani hamya kokrokno, abo bagwi chwng media rok yak tisawi himai tongo. Phiya ba chwng omo news no mangno chwng phunukna nangwi tongkha. Hwnkhe bisi kwtalo omo hai chini dophani bagwi kosom sal hai khe ba mwthango twisimung siljakya twi omo hai salrok ta phaithun. Omo no kok kwchangno muchungo tei jotono kaham tongbaidi nok nukhung tei bayap rok bai family rok bai jotono kaham kwrwngwi jotono hambai.